Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon ik tha. APHLC atum pen Karbi ningkan kimi pachetongdunsi Arlong Rupar along chethan chimum amei kepado. Thangthang niphai 1 arni Karbi ningkan kimi pen pachetongdunsi APHLC Singhason CC Committee atum pen patirpi ponsi Arlong Rupar along APHLC asong atum pen kevangjilang apor kosonsi keklem kedam nangji aputhak chethan chimum pon. Imei menak nakji hale hu ningje ram lote. Seta alam kesunai abang ke itum democracy pu alam. Democracy kosonsi kecheplang ma, kosonsi keklem ma, labang chini peme nang. Vote kelong pensi monit atum keja abang kecheplang. Anke komatlo kepeja ta vote kepitoi labang helo. Non BJP atum aphan vote kepi-et atum ke Bongali pen Bihari atum ke BJP aphansi pilaplo. Lapen Karbi atum ajahak atum chinidunde amat la Bongali Bihari atum kepi alongsi pidundetlo. Amat hala Bongali atum Bihari atum kapehai kangtung a MP, a MAC, a CEM, MLA atum aphansi itum papehai laplo. Amat halatum haidet pen ke Bongali Bihari atum kopima aning kehang halaso akamsi hala ilitum MP, MLA, CEM, EM atum an keklem nangkoklo. Lamasi itum Karbi atum aphan non ke sakori ta pipedetlo. Longle apatta ta pipe. Longle apatta jongsi Karbi atum aphan pilote Bongali aphan ta pi nangkoklo halanglitum. Abinong ke Sixth Schedule ateng pen ke tribal kali atum aphan ke patta pilongle, seta pi nangkoklo. Lapen halatum ke la alongsi nang-ongdunbomlo. Chethan chimum amei along APHLC meiphu J.I. Kathar kachetongdun along chunbang Sarchiri Rongphar, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti lapen ihin ihin pen kevang a-PS atum chetong pen mei ardi pidunsi non nangkeleji kilik koson pensi kachepahai vekji ma aputhak haihui pensi chethan. Kanolo lapen isi abangke executive meeting lo, laso along nelitum ningkan kimi ning cheparongsi kadokave arat atum pen churapet lapuson asai sitame nelitum deng. Jasemet nelitum pini laso amei along pen kachingki kachethan pon ke lahelo, non along kadokave sitame chinilo je BJP atum abidi kelangno pen ajok rat atum aphan kepamanghuji aphan klemthap klemthu lapuson dopiklo, kadokave ta chinilo. Athe alanglitum non kedamtang MP election an abangke alanglitum a-vote abang jumpiklo lapen APHLC a-vote abangke jasemet batpiklo. Lasi ilitum kadokave ta theklonglo, kadokave along duplicate nangchengdun lapuson dolo lapen ongdung APHLC along a-leaders pu kachekrong atum aphan tangka pen namlo lapen kether ta do tahai mene, sa ajat abidi pen seta latum klemlo. Laso ajok ajahak rong arat atum aning kebi dokok tahai mene, aning keduk dokok tahai mene, lasi laso aputhak awareness kedeng ponji aphan nelitum arong arong lapen a-polling station tin setame kedamji aphan si jasemet nelitum chingvai ponlo. Bangso amei along pen APHLC meiphu J.I. Kathar sangho kaningje pon ateng ke inglong aso atum longle phelang kacheraikom thekji lapen Sixth Schedule kachepangtang thekji alamthe heihui klardak pen than pachini pon. Jasemet bangso amei along ke-ongdung APHLC aphan kekroi arat lapen ihin ihin pen kevang a-PS tin atum chetongdun pen mei ardi pidunsi bangso chethan chimum ajai mek mesen pen pachini. Labangso Thangthang achiklo 1 arni nelitum pachetong ponsi pini kadokave a-PS along pen nelitum pha ponsi pini ongdung arat nelitum chetong longlo lapen nelitum penang an alam nelitum kevangjilang ahut labangso keklem kedam lapen kemanghuhedetji aphan apharman si nelitum pini labangso kachethan kachimum ajai mek pado ponlo lapen kadokave labangso APHLC aphan kekroi arat atum lahin lahin atum manghuhedetji aphan si pini Eastern West tame jorapet nang pu labangso program kedenglo. Pini penang an arat atum bang rup kobak doji pini kachetong labangso aphai ateng pen kadokave ingsamjin pen pini labangso kachethan chimum along lapen pini lamthe kapangdak along aphrang kedamtang an tame Sar J.I. Kathar ta ningje ponlo lapen pini labangso program abangke ilitum khei kachesong along kadokave arat amuluk tame manghuhedet ra ilitum akhei mate longri longpat emethang apharman aphan charjap thipji apharman aphansi pini ilitum kachethan kachepari mek ajai mek alongsi pini ilitum labangso Arlong Rupat along ilitum pini labangso program abangke dengpontang. News report, KTV News. Artu Kekang Youth Fraternity lapen Langsudo Pator arong along ta Karbi ningkan kimi ketalondun. Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi pen chekoidunot Artu Kekang Youth Fraternity, Langsudo Pator arong Artu Kekang Youth Fraternity atum penta Karbi sengkan kimi ketalondun. Thangthang niphai isi arni pulote Karbi akhei atum asengkan kimi arni lo pusi hako penta hokponlo. Laso ajok ove barim ove kimi atum pen sitame sengkan kimi arni mate Thangthang niphai isi arni lote son suri asai do sitame che-osi methang akhei asengkan kimi aning arong aje pen chetalondunpo. Je Karbi atum pini ilitum ningkan kimi labangso tarik isi arni ilitum Pator arong rongsi je kachingvai ilitum rongsi labangso tarik isi arni hajar dengklu pen irui irui ni aphrang chingvailo je ilitum Karbi atum ke tarik isi la Thangthang tarik isi helo ilitum Karbi aningkan kimi lo. Lasi labangso arni ilitum rongsi dak don do ilitum arong dak Pator arong ke masi ilitum ini sigat pen chingvai chingsai si labangso kimi katalonpo le iphrang ansose ilitum kachethan kachimum pon mesen pen labangso kachetong ahut ilitum thupini chethan ponsi iphrang kosonsi keme ma lahei chethan pon nang si kimi katalon along ilitum dak kachetong. Lason thakthaksi Nijang Karbi Anglong Artu Kekang along sitame bangso asengkan kimi talondunsi bangso ajai mek along pen prekjam prekjam ason ason kachepate haihui pedoponsi ning arong aje pen Karbi ningkan kimi talondunlo. Lasonsi lun kelun kekan kachepate lapen ason ason kepathu tame paman ponsi methang jutang jubat kepangchothuji aputhak sitame penang an kachethan chimum padoponsi alir alon dojot pen sengkan kimi talondunlo. Lasi nelitum pini Thangthang tarik isi, rong isi, ru isi, chonang chonang. Ajai mek kideng ponji, abang ke anu, nelitum si rong akangbura along vanglo. Si Thangthang tarik isi ke itum ningkan kimi lo apot, lasi itum rong ke rong op ahut pusitame, pinso arloso ke kecho adim belek jam, lasi kachethan nangji, kachimum nangji alam sitame, ko-an chethan chimum longle, lasi la Karbi ningkan kimi abang laso ajai mek dengpon nang, anke ladak abang le ilitum iphrang kimi nangji, keklem kedam koson ma kapaphrang nangji, chingvai chingsai longji pusi nelitum kangbura along hukum hang-amlo, lasi nelitum rong isi atum aphan edon pen nelitum chirung ta ong-e, pharo hini hini nelitum chirung pensi, pini nelitum rong isi ladak non ningkan kimi dak kedengdunlo lapen nelitum thana ta kecho. Adunthu Langsudo Pator arong along sitame bangso Karbi sengkan kimi ketalon pon ajai mek kedeng pon rong rup kachingthurji aphan lapen bangso arong along tame kepaphrangdun thekji aphan penang an alam chethan pado ponsi rong isi rup isi angbong chethan chimum pado ponsi sengkan kimi ketalon mesen pen pachun pon. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KTV News. Karbi Honghari Amei atum pen Karbi sengkan kimi arni pachetongdunsi Thong Nokbe akumlin aphan karcho. Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi along kedo Thong Nokbe akumlin aphan Karbi Honghari Amei atum pen Karbi sengkan kimi arni pachetongdunsi Thong Nokbe aphan karcho ponsi milur kekai pon. Phu Thong Nokbe lake Karbi akhei along lata inut anokbe lo. Lapen hako akai ahut sitame Karbi akhei aphan alangli jakong dotik lapen alangli sopirthe dotik abangke Karbi akhei aphan raikom lo. Laso pen ajok pini arni anta Karbi akhei atum Phu Thong Nokbe aphan tengne un-esi kaike akumlin aphan archo ponsi chongduk chordom ponbomlo. Ke Karbi atum pini ilitum ningkan kimi labangso tarik isi arni ilitum Pator arong rong isi je kachingvai ilitum rong isi labangso tarik isi arni ajak dengklu pen irui irui ni aphan chingvailo je ilitum Karbi atum ke tarik isi la Thangthang tarik isi helo ilitum Karbi aningkan kimi lo. Lasi labangso arni ilitum rong isi dak don do, ilitum arong dak Pator arong ke. Amatsi ilitum ining isivet pen chingvai chingsai si labangso pini katalon pon le ephrang ansose ilitum kachethan kachimum pon, mesen pen labangso kachetong ahut ilitum ethe thini chethan ponsi ephrang kosonsi keme ma lahaihui chethan pon nang pusi pini katalon along ilitum dak kachethan. Puthot, lason thakthaksi, 2025 asengkan Karbi Sengkan Kimi mate Thangthang niphai isi arni Karbi Honghari Amei atum pen chepatirpi ponsi, Dongkamukam rongsopi along kedo Phu Thong Nokbe akumlin along milur kekai pen chematha damthusi karcho dam asai dengpon. Phu Thong Nokbe akumlin along pangthirver asonte mesenji. Lapen KAAC pen sitame bangso arni aphan tame holiday pipon asonte mesenji pusi Karbi Honghari Amei atum pen choningri padopon. Autonomous Council aphanta choningrilo je hala akaprek kaprek jeneba Ruth Semsonsing Ingti aphan ta ningkanvang ta ilitum aphan Karbi Anglong district nang survey pi abang, nang vanpi abang pulo, alangliphan ta ilitum ningkan asek pen ephong milur kai. Hala asonthotsi ili Phu Thong Nokbe ta pamane Teron asor amethang akur ajon aphan le hala aso arni karjapi un-e pu kali. Ilitum Karbi kurpho aphansi nangkarjapi un-e. Alangli le ave pulote itum Karbi kurpho pi ke pi amen amun ta avedet po nangji anlo. Lasi alangliphan ke hala restricted day, holiday pu ason hedi. Si Karbi Anglong District Council pen, Autonomous Council pen ilitum aphan restricted day pu ason an holiday padopon nangpo. Holiday pini arnisi apharman ke nangpi nangkok. Laso si neli nangchoningri. Lapen mo mo a-ove atum sitame Phu Thong Nokbe aphan aningkanvang sitame karcho ponverji aphan pachinipon. Pini keplang pen sitame thong aphan, thong helo itum Karbi kurpho aphan nangkerai, ingpu nangkerai karjap thik abang lo, lasi non sitame lasi itum Karbi kurpho atum keklem kedam kemeji aphan lasi nelitum angkang dak Dongkamukam Karbi Honghari Amei angkang amei lapen nelitum longri lapen tongkel nelitum kethan kasi lapen ningkanvang sitame laso ajai me abang ke la Thangthang tarik isi abang le pipon nang pusi kethan chingvai pensi lasi pini ta kachikimo angdeng. News report, KTV News. Socheng Dhenta, Rakro arong along ingdeng kethom Karbi ningkan kimi ketalondun. Thangthang niphai isi arni Karbi akhei atum asengkan kimi arni lo. Lasonsi prekjam prekjam ahavar along sitame Karbi sengkan alir alon pen talon ponlo. Lason thakthaksi Socheng Dhenta ahavar keparlo pon Rakro arong along sitame ingdeng kethom kechok Karbi sengkan kimi talondun. Sengkan kimi ketalon pon amei along alohi aman pen IC Balijuri Soil Conservation Rahul Bey, kachetongdun along Sanjay Terang abarim KSA Langkhang Branch lapen Barilong Terang atur kimi High School Managing President lapen rong asar Joysing Kro lapen Dil Bikrom Phangcho, Vophong Terang, Mensing Tokbi lapen Bapuram Rongpi lapen Bapuram Phangcho anparta KRA along ameiphu Bhoben Bey alanglitum chetongdunsi ningkan kethom kechok Karbi sengkan kimi ketalon along ardi pidun. Aphrangsi neli Kat TV channel news ahin aphan aphrangsi kachoro pajirlo, nangtum nangtum, lasi nelitum lalo ke Karbi ningkan kimi program ke nelitum ke non pen kali, aphrang pen sitame lasonsi Karbi Anglong angkang kimi masi Thangthang tarik isi Thangthang achiklo lo pulo tangte ili so Karbi atum abangke Karbi Anglong angkangpi masi talon ponbom je Karbi ningkan kimi pu abangke or Karbi Anglong masi talon pon, lasi nelitum dak 17 nong Socheng Dhenta constituency along sitame, Langkhang Rakro arong along sitame nelitum lason thakthaksi, sengkan kimi, Karbi sengkan kimi ketalon vangbomlo, penang an abangke ingdeng kethom Karbi sengkan kimi katalon pon, penang an talon ponlo. Lasi lalo je ikosi sengkan kimi talon nangkok pulo tangte ilitum Karbi atum ta pindeng sumpot, lim rokom lahai, lam lahai ilitum ta, kepachan nangji do, lasi ilitum ningkan kimi ketalon pon alongsi, ason ason ilitum, so Karbi atum sitame, pindeng sumpot pen chenglok kepathu amo puno ajat lason, i Karbi pindeng sumpot chepaklang a-talent mane lason husi je ningkan kimi husi itum tame athe talon nangkok athe ilitum, Karbi atum tame kekangthik, pindeng sumpot pachan pon nangji ilitum Karbi atum ta lamsi paplang nanglang pulo tangte ilitum ta lason thak, ilitum arong arong sitame, sengkan kimi ketalon ponvek nangji, ante ke itum, ke sitame, longri longpat sitame ingthur pon thekji pusi neli, Jasemet, bangso amei along pen rong rum arlo kevangjilang apor kosonsi kemesen nangjima lapen Rakro arong along kethur a-ove atum kosonsi lo kecharli anat kepaphrangdunji alamthe haihui chingki chethan ponsi bangso ajaimek mesen pen pachun pon. Class 9, class 10 atum aphan sitame nelitum ladak bangso sengkan kimi talon along pen masi awareness tame dak nelitum, pine la awareness program ta dak ma do ponji lapen nelitum, jasemet Rakro arong pen nelitum ke message nelitum nangtum ke lalo, non kevangbom, HSLC atum aphan ta exam sitame, anose, kecharli amul ansi paphrangdunji aphansi, hirjume mate non kevangbom HSLC, candidate atum aphan tame hirjume kipi nangtum lalo je, penang asengkan sitame, ansi pass dun laphi aphansi, nelitum la pachini dunlo, hirjume pi dunlo lapen penang ladak Langkhang Rakro arong pen sitame, misi candidate tame dopik lapen non kecharli amul sitame class 9, class 10 atum sitame student dopik lasi, lahai atum aphan kadokave arnam along ansi angsong angkangkung an kacharli dun. Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.